Hi musical instrument. Kathāda samphangkhala chiva? Nani khani da samphanglo da. Mi khani thāda i. Ina nashi kateopa. Oh. Sai. As, namthāna ve na ve. As, taushi mi kharewui eina yangngai, rāyangra da phaningson jino ka marāra da hi. Thānai re bai la, manna le. Hina nashi brave. As, sai manai jo. Chi, aja circle ba te. Khuba hi tino khangdei wo. Oh. Kahakna hain. Hi bai teo teo mi la khu ja. Kha, kachāwui Mount Blessing li lei jo. Oh. Ai kha ba, kahakpa je khongthei mai. Oh. Hi ba hi chat lei arui. Okay. Ta hi akhon ya athumna khi atam thāli rai thāli la khong jila hi. Ma thāda phanit phanao haophok kaji thāda la. Oh, rai atam thāda la chonli. Rat lei kho, ishi zat lei kho, jui tai. Ma, sound va rao shong liang. Chi lungda hain di. Ishi Tangkhulwui va, arui, trumpet hi kahawui kasang la singli de. Oh. Chili sing chi pan khai ran lei kai kha. Oh. Direct mouth pa hi, Nagaland va kathei mai wo. Hornbill thāda re, thāda. Athum khongkhong ji de. Arui sei ji sāla, arui, khararwui sei. Thāda, hithāda kuyong va ha. Actually, Angami bashu va thei wo. Bashu ji la, khon mazakshim. Hila size athishurda khon jing thei le. Oh. Breathing. Khon chi echo chi rāvāda kina ve. Chiwui eina circle rai wo. Open li ringphāmei le, chāda ya. Chālāk le, chālāk le. Oh, chai da ka. Kum karang. Hi bai amka phokrang. Apana, aja kum first. Oh. LKG 3.5 na ba. Oh. Tum tang kai. Hi, jo. Hello. Hello, jo. Hi, jo. Ai, na smart sālei, na avāli shi, avā eina vuli shi le. So, ringphāi aja hithāda, Ojā Augustine wui shimli rālaga ringphānai, thāda nashiwui shimli rāyanglaga ningyāng ungnai. Yaruinala theipaimei khavai aming, thāda nashi apreiva kala nawui aming, kala thāda nawui naongarāwui, teokha hāngmihaolu jo. Iwui aming Augustine Luiyainao Shimray ji, laga ishi hi band Featherhead Saokui sāda, ina haophoklaga arui hi family eina ishi hi laa kasāli zatda khaleina. Ishi baba aming hi ana haora. Okay. John Shimray. John Shimray yang. Nala Featherheads li ngarum jina yang. Featherheads wui vocal. Vocalist. Yo, ming Cherry jong. Cherry jong. Kateopana Cherry kahona, chieina ara khararpana Razak. Razak. Ishi nao khani eina arui hi ya. Oh, phānai re, chika chālāk eina mayarnao akha shanao akha da yang. Laga arui thāda nashi hi hili pamda khalei hi, Ukhrulwui eina kathāda kateokha ayarmeida. Ukhrul ara lere kathā chi, hi distance da, kilometer akha kathā churla. Nashi shim eina. Chi mai kha leung tao pai da. Arui Kharasom Junction wui eina ya. 1 kilometer ka sāla pai. Oh. Leishina ningmayungna leiwo koktui konda la shā kon jiang. Chithāda. Masila kathar, mathānai masila phānao la hi. Ma, ma. Thāda hili kapamwui, thāda ringkaphā ringshila kateokha kahāngmilu jo hili kapam hi kathā do. Kapi kapam phasā ka, kazat kathā khikha vang baba safe sāmei khare. Kha hiwui pros and cons thāda ithumwui, kashok kazangli, tenao kachotla khalei papam. Arui, mataimeithuida, ara kashak kazā, arui dukan nai rim leithu kida marakli darkar kasā hi, chili town li shoklaga khuizang. Kala ara nao school kaphaokida thang chida pick up and drop pa hi transportation wui tenao chodo. Arui chang light ram leimane. Oh. Solar eina operate sāda lei kha chiwui vang gai malei mobile phone nao charge, chargeable sāpaiye. Okay. Outskirt li kapamwui ringkaphā chiakha ringkashila leipamwui da. Da equalize sāma chi. Tara da kim namla da. Tara va hi issue apam hi tenao tara va katang e. Chikha tang hi form sā ara chiwui first turning apam akha chi. Chili rukhong leida kha hi tang form thāda masārangaida rukhong chi thāda masākhuirang chine. Kha ngaironda thāda taolapai chiva. Kasāngda Ukhrul hi kazing loida rain water va harvest sā. Amra khare kharo pamang chine hi. Laga nani khanina arui hili leida khalei plan sāda khalei da hi khimei. Thāda hiwui hila teokha hāngmila, thāda. Arui chang, thāda ini, kitchen akha, room akha, da ara mazang yangsa yang chiva yangsa. Inina pamlaga arui hi pa hina va, hall nao pa hina va, marakli event nao, thāda ithumwui live performances or thāda outdoor gig nao, thāda ithum get together thāda sākhavai vang semsānai kha hila makupranga arui kha ngaironda. Okay. Mathang mathangli yangmamān room ma, thāda rāngaiming va thāda hila contact sāpaira? Mai chila sāpai chieina marakli, arui homestay wui ja, chieina camping thāda hi shokmi sānai kha arui chang, loud sālaga eina open masālang kha individual personal contact mang eina ya. Chiwui eina leilei ma arui chang kha. Interesting sānai. Ngaironda yangmānsei. Firstly, ina katheili va, khikha ishi Sonao, Ojā Augustine li rā theilaga, shimpan kahai thili aja hithāda la, thāse kahai, apreiva la samphang, meili samkaphang hi nawui vang va. Thāda, ithumva unique sālāk kahai mi akhana da yangkāda khaleina. Da nawui vang eina va da ai, kathāda, thāda, na hili rākapam shim kapan lifestyle kathāva mong hithāwui, la music runo, thāda anama thāda chila mathang thang hāngmase. Thāda nawui vang da hiwui, thāda experience kathāda. Thāda ali fu kharai da. Ali fu kharai da, ameili kharai hi nawui vang va. Kathā. Ringphā ka ringshikhala, ara ningtharlāk eina hāngla. Ai, mai da, iwui da, khi okthui sā, vak va da. Music vak chi sāla, da interest va leisālaga, akhur akhai da, chākha matheisāda ya, da music vak va okthui vak, da kathāda hāngningra, okthui side akha vak chole. Da chi vak pa chi, da matheilāk leisā chi, vak rālaga, awui rālaga, awui kachungkha samphang, experience kachungkha samphang. Da khararnao akha sāda, thāda leishilāk eina kuimi, thāda chiwui ningkhalum samphang. Tarākha thāda hāngpai kachungkha lei. Oh, makun leilāk kahai mayarnao rāsamphangna chiva. Yeah. Age gap va khalei ni. Gap kayākha lei? 16 years leina. Oh, ai, gap thāda leina kahai ni sai kina sai. Ithumla mi kong wo. Kha, ina mayāngai meithui chiva, thāda nathumwui music band eina zatda khaleili, thāda akha sālala, arui nashi apreivala thāda zangshon chi chi. Then, oh, thāda arui sāda khaleili, apreivala zangda mathālāk eina katommida lei kaji pa chi, thāda ithum mashankhui chi. Da mayāngainai thāda, ning hi ngarum, khangarum chālāk kahai Varivarana, chālāk kahai khuirākhami da khui, thāda nganuimeira, thāda nganuinai kaji khi maleimana da, chālāk kahaina da ning ngarai kha yang. Da kharar ngalemli kapam chaolei khipākha shi kapam thuda chiwui, shanao akha sālaga thāda kapam chi ringkashi kachotla leika, kathā khala nawui vang va thāda khangachee da marā to. Ma thāda, ai, ishi family pairā kahaina pamhaida thāva khi kamathāmana thāda ringphai. Oh. Thāda hi kahaina kapam hi ya, nawui vang safe. Zinchong huida mung kapai la. Huida ngai ya la, ngai ya ba, bo shai. Ya bo shai re ji ya. Kha family pairā kahaina pamhai kha laga mayarnao leina ni. Mai, chithā phungra, chithā ma shu. Theikhongnai va, rā chiva kaphung makānda akha chole, chili akha lei, ashimangna kha, nishing vangrokla, mashā kaji. Chiva shi taipai lei chi maru ya. Nawui city li pamda khalei hi, na thāda khiwui kharing kharakli kathāda sālaga pamsā. Laga nana khiwui eina thāda hili ungpamngai na kathāda pura ungcheilaga ungpamngai lei chiva teokha hāngmila. Bai. Arui kachangkhat va i hi Pune li 2003 eina shokhaina. Oh. Chi atamli i hi DJing tamsāna. Oh. Electronic music wui yang. Okay. Chi 2003 va hi ara sāngaira, zingkum ara almost 20 years chole. Kha ithum nganuilaga va, kathāda ithumwui ayāwui haola hi thāda ningsanglāk kahai masāsāmana. Ishāi longli khalei leisā atamli va, ithum hi marakhali wukha khanang atamli, chikha ayina lānao hi teomeikha sāmilaga, o hina hi, hiwui khararchanna sāda, bedtime story wui type eina piura jiakha khararchannao hānghaolanao hi tenao. So tenao fond memories va lei chiwui yang kha naoda ithum hina ara music scenario li zatkhangai zatlaga okathui mibing jole foreigners bing tarākha samphang mamanlaga electronic music li fuse sākhui kapai jole. Ara thāda electronic music thāda trance music jiakha, Norwegian thāwui folk thāda rākazang, or Hindustani thāla trance music thāli electronic thāli rākazang thā hi thāda ithumna yangkhuilaga yo, ithumwui ayāwui laa hila hithāla fuse sāpai, sāpailapai, sāda phaningkhuina. Laga matailāk eina city li okthui atamli ithumli, ithumwui identity crisis tengwui leida ya. Mataimeithuida mayangleili okthui khavai ithumli Nepali na sāda phaninghao, kaikhana Chinese na, or Japanese na, thāda ngatei ngateida khuikha, ithumna shenglāk eina mina khangahān atam chili shepshinaobingna, na khi country eina khalei jiakha, kapikhavai ram leira, Indian na, India wui eina na, kha India sālala North East hoi ithum apam hi, kha Nagaland sāda leiya, Manipur sāda leiya, ithum Naganaona sāda ara, khararchan chi pheiva chieina sākha nathumwui kharing kharak khi rāda ruihaino kaji. Ithumwui folk pa hili, nathumwui mikumobing, thā kathāda chili ungpamhao, athumwui curiosity hi rāhaina, athumla matheisāthu kida. Ara front da ila makathei hi, khanaopaliva, ara firstly, chithāda samphang ngahānhaiakha, os ila makathei question hi, thangkha shimung khava i, ishāworong, ishāyirongli ngahānkhuira sāda, teomei hi inspire sāmānkahaino. Da chiwui, ila mirinliva hithāda folk fusion band thāda form sāra sāda, aim in life sāsānimana chila. Kha model la sālaga zangsāni la interest ye. Nawui kharewui eina da yaksang ngai nang dai liang thāda. Ma, teomei, teomei thāda rāmānkahaina da, thāda influence chi chili, ithum hi marakli, khamashungla mashung papamda lei, thāda ithumna ning khamachuk mang maningla ithum phasā manglā, manglāna kathān ot ngarutla ngavā lei chi thāda ina shānkhui akha leiwo. Ina maphaning kasā, ili sāngasaklaga ili arui hi. Thāda chosen one chiwui type eina. Kha ithumna masingkhararla ngavā papam, ithumla give up sākhangai atam lei. Thāda kharing kharakwuili, thāda arui arui hi, ishi Tangkhulliva music scenario sāla ngazanlāk eina leiyo. Thāda mavākapai financial problem la tarākha lei, chitungli family eina zathaokida, ara ini preikhani laa vātamra jiakha, naopa hi school kapan kahaokhuira, awui in charge kapali mihaora, or ishāni shili, marakhali ini hi laa tamkha vāhaimi, or Imphal thāda, or Dimapur, or any other thāda stage performance leikhava, thāda chithāda sacrifices chi tarākha leiwo. Leikashi ya. Ma, pampai va, arui chang va, manao thāva, pamnao leishirāka. Shun sāri ngin khuai jole, kha, oh, thingphang mang ngai semno. Oh. Ara kapar phungai. Okay, okay. Yamli expose sākahai phungai ne ya. Ngada char ko, shim kachida tarung ko ying vatla. Shim yai nao bai. Iramdala ahang lui dali ta sangrok charo. Type ba shi je. Tarung ai na sukma. Oh, okay, okay. Ai, kasema mistri li zanglāka kha. Idea va chang? Idea va design va va ina sākha iwui hi kongwui chi kateonao henchok kahaida yang, oh, kazing kasing kho hi kateonao mayang lei. Oh. Chi, chiwui feedback kateonao leilei. Okay. Kha hiva hiva, pura raw eina ina, athangwui na mahāngla. Bed wui, khi khan leisai chi, hi bed wui drawer sāsālo. Oh, acha. Hi veranda sāsai. Oh. Kha thāda kahaksang mayang sā shaokhai shok ka. Khai sāmei. Acha, leishina leisai. Teomei thāda mistri mathem sāla teomei sāyang ma. Ta, ai, na va honda pāng va, katonga, thāda singdei jan ne, kathāda dream catcher no. Mamnak ne, thāda raw lākai thāda, raw talent jole. Ai, hi, nawuili thāda unique sānai sākhui theiya khalei, o, jiakha sayang kaji thālala, gate li, akha thāda khaning sālala. Ma. Na va kapam apamli na ne, chi thengsak jila. Chithāda. Machu da khalei ji yang. Structure identity no ji ya. Ma. Ma. Ai, hi ang chila haoshoklāk ya. Hiva ina kitchen yang? Hiva ina kitchen sāna hi. Okay. Sāngi haose. Thāda ina semsang ma hi, thāda. Naobing vang pet che. Yang thāda. Ai ya, hila haoshokda lei ko. Rā ke hi le. Trumpet thāda sem. Trumpet thāda, okay. Then, khi thāla, markali akhon thāla ting ting rokla, thāda sem. Size sāthishurang de, o, kha ithumla expert thāda jimno hi. Shokta sālaga, thāda. Phone va. Awui, akhurwui size athishurda ya. Kazat makazat vai. Ya, ya, ithumna mali chi yamshong ra vai ya. As ila, ina mali yangna. Chakha mathei da, awui hi masuya khui ko. Masi yan tai chang sakla. Nawui khamor va wui athishurda. Oh, chipa chili mathālāk eina. Nawui khamor shape chi. Oh. Hi pam sak chi. Hi hailaga. Apāng pam ni ya. Direct khamor va china. Oh, khamor, acha, acha, acha. Nana khamor. Salam sama. Iwui bai bai sāda mira, i. Chila chai, chila sijin pai na kya? Masi khon mong ngon dai chang sak yang. Ura hi pai, thāda practice tarākha sai. Mashok ra hiya. Ila full length mashok ra. Shai shong la, jai nang da. Yang dai hi pai. Sorry, wing so now, ithum wing so now, hap gum, choi lui tui na yek mi sang le. Ishiwui, achon hangwui, Haonao EP sāda shokwui album artwork chi hina. Oh. Thāda, hina version khangatei jo. Hina mashok khangatei kha, hiwui va hina mashok sā. Oh, chiva va leila. Okay. Circle va hina main sāda center circle hi ithum aya wothotli, ithum hi circle makairakla ithumwui chain aya sākha katonga hi thāda. Akha eina pattern akha eina leisai chi kasāna. Oh. Laga ara hili, hi miwui azak thāda khararnao, naoshinao, figure la thāda miwui shape nyang. Ara hili R, K, S, thāda ana kahāng chi king, son, daughter, thāda abbreviation va sāhaina hi. Oh. Laga chi ara thāda ithum hi chiwui eina shokmaman, shokman laga divert sāmaman, kachiwui okthot chi ngacheimaman laga color, even color wui definition hi yellow wui eina red thāda ungye khuilaga dark age li ungzang. Kazik thāda hi chiwui pattern thuklāk eina zangda leisāna yang hi. Okay, meaning leina lei ja. Thāda, laga all over thāda kateokha. Thānai, thānai. Khi art holo, hithā hi, thāda abstract art tao mung jila, achālakwui. Achālakwui, ithumwui Stone Age thāwui art wui, okay, cave art wui type. Chi kateonao khui chi sāna. Okay. Even hi pai na. Oh, hiwui art chi kateokha version ni. Oh, mayang, ting version laga. Ithum hi khui hi hina metal kashoknao kasā shinaida. Kasing chu. Apāngla, thālāk eina dar leida hi, khang dar eina brush yang. Calligraphy mathālāk. Oh, brush kashing chim thāna leiwo. Expert la. Okay. Li va ru jeng la, pung la. Ni hai jeng ma. Rawness pa chi zangsāngai jeng. Wa, hiwui kathing kharui nyang raw sālaga. Thāda hina kateonao unique sāmei chi thāda yang. Mashung, mashung. Ithumli samphang ot thāda eina. Mashung. Aruna kasāng masingrar thura da. As hiwui dream catcher pai kachungkha sāshok jo ithumla da lowui. Sāpai ka. Try ko sāhaina. Thāda. Pai sona khala kung mi sā. Nawui machut chi thāda ithumla leingai. Thāda US li vālaga Red Indian pashina thāda yorsā jole. Oh. Chi thāda athumna teomei semkhuilaga market li chukok chukok pashi chi. Oh. Thāda pa hi khirili, laa chili, bridge li hi musical instrument li. Khikhiwui eina, Peru wui eina yang. Eina hina, khikhiwui eina. Ani hi type akha na. Hila da clay, atam da khong jila. Clay made instruments na ma, hi note na. Hi ya. Oh. Hi note sāna. Apāng eina singkhamra arma khon music ting sāra. Apāng eina singkhamra hi. Oh. Okay, okay. Na hina, da iwui artwork chonle. Oh, khangja lokpa hi. Thāda hi. Thāda khangja lokpa chi masāngaimada thāda hi semkhuilaga. Thāda kasā shim sāngai. Wa. Manmei ta sāmei wo. Ina hili akha, sakshi akha kaphei ya. Sakshi. Hi pa hina. Air ba ye. Hina main ba. Oh. Handle bar pa hi. As. Handle hi ba ning ya. Thāda teomei kha, hithāda hi artwork hi interest va leira kha full time va mamirarlo ya. Kachungmeida sāsanglak joi dai va. Sākhavai sā unique sāna, interesting sāna lei va. Sākhavai sālakri. Ai, ningyāng lei. Khali chang, iwui artwork kachang leithura, hili bone handle akha sāsang ni kha. Seiwui arui khuina wo. Oh. Hila seiwui arui khuina. Paint sāsang ni, black eina ya. Unique sā chi. Sāyang muna kha pura shuidai kha leisai wo, chieina. Oh. Arui khui pa hi khikha sempai kha sāda khuiung kahaina. Ning jadang na da kathei da khalei ya. Chida aina. Hi. Khamei kha, yorlaga customize te sāsai wo. Oh, hina ya semla? Hi pa hi va ishāwona semmiwuina. Okay, okay, nala semmilaga. Hiwui type ya. Oh. Ithumwui Viking Axe kateonao pa chi chonle. Okay, okay. Ina ama akha khanina ri chora sāve. Ina semhai. Sing sāne. Graduation ngalei thāda mathāda maleida full time masāra thāda. Lunggui shape chālāk eina samphang sāna. Hi lungguilāk. Lunggui. Nawui nana thāda phākhui lungguilāk. Phākhui lungguilāk hina. Oh. Teomei thāda hi. Thāna lei ko. Thāda art wui form hi chaowui thāda maleila marakri thāda samphang ka akha khani hina hi sāpailei chi ngavāda. Ma, ma, ma. Commercialize masāla, hardcore sālāk eina okathuili piece akhamang khalei chi jole. Wa, china chi. Okathuili nawui mang, nawuili khalei chi, ringphā khaleilākde. Chiwui type na chi. As yang le. Ho, ho, ho. Hiwui atum aki chimni thāda meikhut kākahai yang. Ma, chipa china direct hi shokhai shok, alung eina masi chi shokzak kahai chi. Oh. Meikhut chi yang. Okay, okay. Pangpong chilala, nawui ngateilākde ko, nawui style. Leftover, thāda khalei lei, thāda khamri, thāda ojā, kateokha khangachee kapai. Sheyang ngachee khangarui laga yang. Bamboo wind chime marui, ithum masi rāka yang. Sangka. Ya, rona, thāda hailei ma. Yali ramhai pai do. Cabinet atung makasāla yin kapā kwe. Ma, hithāda ya kali la kapipai kahaine. Pipai kahaine, komlāk kahaine. Oh. Ishi band member ta ko hi khani komlāk kahaine zang. Oh, nashi band ma chi hithāda pi mo. Ka de ya. Ithumnava khararnaobingwui laa hi, chak matheila haola dai kakhalat, de rarnai dang. Thāda hiwui laawui meaning thāda chi, thāda nashiwui laalila, chi kazango. Ma, ishiwuili, arui chang haola, akha singkahai ohai sāda leidalei. Ohai ba chang. Hi, chaka, rā chiwui, Somsai, Sipaiwui range li, lui changtam hungdaiga, chiwui khongnai luisaibingna, kuikharang atam sāmo, Christianity marāranglakha atam sākida, shanaova hi naovai khalei sā, lui changtam sāno. Oh. Sudden attack rākida yamlaga a hi kuirangkhui kahai sāno, ichu Christian ne. Oh, oh. Kha chili ina tui akha tamkhui chi Yangram kaji hi, kazeiram eina Yangram hi tui akha chini chini. Oh. Ithumva kazeiram jiakha afterlife kazeiram mang eina sāda kha Yangram chira chiri sijin sā chino. Oh, okay, okay, okay. Chithākhamei eina arui khararnao awo Changkui sāda ili laa khani meilei. Awuila tui kasaksak tarā zangpam lei. Ithum khamshuili Pafura kajino. Pafura. P A F A R A, U, U. P U F U R A, Pafura chi khamshui kajini chi. As. Chi aja khui athumwui tui, da kasaksak, tui ara hi, ara ithum. Ara shākhaine chi. Khamtuiva Meitei eina English mayang mix up haira ithum ya. Ma. Darkar masāmane chi. Haira Meitei zangphuihaira. Laga ara ithumwui thāda laabing hila khararnaobingna kapimi kahai, aman sangna kahai noi thāda, jiakha ara, achālaga haolabingla, sākasābingla, maleithura liang. Thāda, tingteila, kasingla, ara va, chungda malei, singthei jihaolei, singtheila mi tāngaira yang. Ishi Tangkhulnaoli tingteila hi, arui chang, stage li perform sāzatlei hi, i khani mang theilei. Oh. Oruben zangkha kathum jihaolei. Oruben longwui eina athum teonao dilute sāhaokida fusion onkahaine jida, Oruben kha, awo Ningmaso, Shangjing village wui eina. Hi, ali yaothui tāhaina shida. Oh. Hi tingteila mathālāk eina kongfei. Ithumwui tingteila sāla ara, ithum hi, khikhiwui eina violin wui akharā eina semkhui pa shida shokphuihaiwo. Oh. Kachangkhatta sigui khamei eina sem. Ma, achālakha yang original pa. Sigui khamei pa hi kachangkhatta, ithumwui anaira chiwo zamsham chi. Chi mangmānlaga chi katei sāno. Ningkham chora teilaga. Chieina khongkha chiwui akhon kashok eina, arona ara violin wui vaccine thāi teishok kahaino. Aniwui akhon hi rang teiheng haira. Achālakha khararthowui tingteila akhon eina. Thāda ithum haowui, haola kashimān dang maina ting de lang hon hila fusion hon bo kaino. Kathar pai de yang. Hello. Kathā. Thāda teomei thāda hi, hithāda khararnaobing ya, ara atam sāngdam leithura akha khani mang khalei hi de ya. Man sāngnā kahaina wui nathumna thāda recording khuizat, nathumna thāda kateo teo thāda khararnaobingna ngahānkhuimānlaga sāshokda khalei. Ithumwui kadomi thāda lāka hiva. Nathumna tarākha khangkhuipaira lei ya, chikha documentation thā kasā. Rida kamaina mashun, Chansamshi ayi Hurongwui thāda documentation khuida chi, thāda atam athumwui de, ara akhama khanao thumwui hi maleirida. Mashung, mashung. Mahāng khuivāpai. Thāda naoda, thāda khikha atam phākha aruila, thakta jaorle. Ma, ma. Khuivāpai pai chi khuivāsa ya. Chikha ara khararnaobingla, thuimān zingkum yangno ara kachungcha hi. Khararnaobing 90 plus pāng jileng. Athumva, thāda zatngān da kahaina ara. Ithumwui, ara ithum rara sangmānura. Ara shin mamānda kahaina ithumwui ya. Nimno. Arui, nashi pāvali, nani khani kathāda rāsamphangda, nani khaniwui love story teo nganaosane. Love story ya? Arui, kathāda samphangra jiva? Nani khani kathāda samphangra? Ni khani thāda i hi choir li zangsai. Oh. Choir li zanglaga ashi, Featherheads li form sāda sālaga. Oh. Special number kami jino. Oh. Chieina ira kami. Laga, oh, choir wui Rising Day sāda. Chieina, chithāda, chili thāda thingrok kahaira, laga chu thili ashina call sāra sāya. Ashi. Ashi, arui ishiwui ex guitarist, Huirarung thikahaiva chi. Oh, oh, oh. Ana call sāra sālaga, thāda ishi, thāda ithum sāngarumsei. Thāda chithāda hāng chieina. Oh. Thāda ta chino laga Wondangwui 50 years, avabingwui anniversary ungshung wui program li sāngarumsei da chili thāda sāngarumda chiwuina thāda. Hāngkhuiga zatra kahaina. Ai, chikathā shi zana leiya, thāda naniwui. Samphanga. Chiwuina thāda thisangna. Maringri. Maringshokra ringya. Zingkum kayākhali thisangao? Zing iva. Ameiwuili zingkum kayāli thisangao ra? Thāda. Shimpan i ni. 18 eina. Okay, okay. 18. Thāda, zingkum hi nganuida shim kapanwui thāda advantage la leiwo. Chikha naoda naoda naola liang. Ara nao ara nathum leira. Khaleila ngaso naoda ngaso leira. Thāda naothot naothoda theikhuili free. Ma, chikha rāzā jaole. Thāda rāzā tarākha theikhuili. Aruihon khina. Oh, mina miyang kha ara khiwuivang miyang chi chiwui type ungda ri ya. Khani ni miyang chi ya. Chiwui type ungda. Ni ni lang ni da. Ara thākha nawui hili nana tattoo sangda leithāwui hi. Iwui kakhalat la teokha leikha hāngmilu cho. As iwui jean tattoo pa. Ena ishina laa compose original hi Tangkhul laa eina kasemkhuihai, haowui khanonao hi kazamkhuihai laga. Church li ishi special number rāsāra ko thāda pokhuina.